Hörru, os dim yn wir dim eisiau mynd, da? Ti'n gweld Osian Y Cromen? Wel... Os di beth yn dweud bo na, da? Ti'n meddwl bo na? Na, do. Oh, come on. Ken i weld, bydd? Ken ddod weld o? Mae'n deud oedd weld yn o goedwi, ia? Ti'n fel cwneud byd am hwnnw, ni? Come on, then. Goedwi? Ie. Felly, croeso i y goedwig efo fi. Gethin. A Hedydd. Felly, da ni'n mynd mewn i'r goedwig hyrnaeth ffrinni Joe ddeu bod wedi gweld anifal slash monster ma. Pwystfil. O'r nhw Y Cromen. Felly, da ni'n mynd mewn i'r goedwig i weld os da ni'n gallu trio ffindio fo. Felly, ni'n ffilmio bach wedyn. Hope for the best. A ta-ta! Gosh. Mae'n mynd i wneud y vlog ma. YouTube? O, can. Ei, ni'n ffilm, yn diwedd e? Can, wel, os na beth yn digwydd, mae'n siŵr bod yn boring. Na, bod Joe. Sy'n byd yna. Pam dy ti'n mynd ysgol edrych? O'n i angen trwys y car. Trws y car. O, waw. Ti'n mynd? Can. Be mae'r Cromen yn edrych da? Osian, ti di'r expert. Ti'n gwachod ffilm Alien? Do. Apparently, dwi'n lam yn edrych o'r Alien. O, waw. Dwi'n mynd edrych o hwnna. Osian, ti di'r expert ar chwedl a beth da. Be mae'r Cromen yn fod i edrych da? Dwi'n gwybod na to. Oh my gosh. Felly, da ni nôl yn y goedwig ac da ni ffindio'r carafan ma. Ma mor cool. Ken, na ddangos chi'n hwn, Ken. Lle ti fo drws. Fo llawr ma, mae gyd yn wreck. Ti'n gweld hwn ac wedyn ti'n fatha stafell gwylwch. Oh my gosh. Pams, oh my gosh, mae'r drain am hwnna. Wow. Oh my gosh, a wedyn ti fo toilet yn hyn, a wedyn ti fo y stafell ma. Fatha, mae rhaid bod hwn yn haunted yn y beth. Fatha, oh my god. Fatha, da ni, mae'n fath newid pasio carafan ma. Be oedd o? Be oedd o? Dwi'n sy'n. Llwynog, mae'n rhaid. Llwynog oedd o. Llwynog. Fine. Llwynog oedd o. Gan i fynd o'n bus? Ie. O, da ni'n ôl. Fi, mama, helo, da ni'n ôl. A da ni'n trio trafod. Wel, mae bron yn nosi. Ac da ni'n mynd i trio neud sheltering yn am. Ti'n mynd i gael fi, Gethin, ti'n mynd i gael gynta? Na do. Persa mwy o she, ia? Helo, da ni'n ôl, Osian, da ni'n ôl amdan. Helo. Bonjour. Da ni'n ôl yn mynd hyn, yn y dro, da ni dam di ffindio beth. Da ni'n di pisro ti i gyd, siw. Beth hwnna? Beth? Allan ar Cromen. Oedd o, ond sa'n byd i digwydd, felly... mae Gethin, mae disgwyl gan ys... Dim byd dal. Oh my gosh, sbel yma.
plant yma. Diolch yn fawr o da fan'na. Ac da ni efo rhyw fath o den yma. Lle byddwn i'n gwneud ydy dda, ddim wedi cysgu yma oherwydd wrth gweld mae yna ffordd spooky yma fama a gobeithio wnawn ni gweld y Cromen yn y nos. Chi'n meddwl ni weld o? Sa'n ffasiwn beth. Da iawn. Lle byddwn i'n gwneud yn setio fyny camera yma a just gweld sa'n ni weld y Cromen. Lle, ddim wedi gysgu yma. Nos da. Lle da ni newydd glwyd sŵn. Da ni... da ni... Da ni'n gwybod beth yw hwnna. Yn siŵr. So... Oh my gosh, oh my gosh!